Yog tias nws muab nws txoj saw los npuas qhov ncauj dag nws khib nkaus hniav, kab noj noj nws tus kaus hniav. Nws dawj tsis tau li. Txhob kov mas rau nyob. Kaus hniav twb los tas los tsev ua kom lov tshaj ntxiv seb os. Qhov ncauj lab hws ntsej os. Txhob muab na, txhob muab na. Mam li kom phob nqa tus kib los nyom. Plis tuaj tom no tus aib saib. Txhob muab na, tsam ntsis mob, kuv mam li kom koj phob nqa tus kib los. Koj muab noj na. Noj yuam kev los. Ruam, ruam, ruam. Qhov ncauj tau kaus hniav coj lauj, kaus hniav tau qhov ntsej coj lauj. Pom kuv lub kua muag tawm tag li os. Sob, tshem koj tes. Ua cas koj ua laib rau hauv lawm? Kuv twb hais tias muab tsab koob thaum muab nkag txig taub hau ntxig laib tsis dab tsi laib ne. Twb pom pom lawv looj Facebook muab tsab koob. Tus niam kab noj, tus niam kab noj es khoob qho a. Kaus hniav los tas li thiab. Ruam ruam. Aib Lim, koj txhob luag luag Aib Lim, koj yuav mag qws thiab. Txhob tau phob los tso seb koj yuav ua li cas rau. Muab koj ciaj los rau so ab twm ntwg. Koj ciaj na hauv tub yeej ne. Txhob puam no poob lawm los nyab. Meb ua tsis tau cas nws ua, nws ua tau. Nws twb yog tus muab ntas no ces nws kuj yog tus tshem xwb las.